Wel, bod da, croeso i'r Oedfa, croeso i gyd sy'n ymuno ni yn braf iawn fel cwmni chi. Mae yna gweddiadau wedi bod ar ysgri, wrth gwrs, ond jyst tynnu sylw chi dan beth beth. Chi'n gweld Emyr sy'n arfer i bore yma, a'r cwstiw o'i mewn eto o'r 5 o gloch. A wedyn, yn ystod yr wythnos, yn gwneud wyliau, fydd yna ddim gwrgwyddi nos Fawrth, na'r nos Fawrth sy'n dilyn, byddwn ni'n ail gychwyn gwrgwyddi yn y flwyddyn newydd. Ac yna, bore di Sadwrn, bore di Nadolig, dyn ni'n cwrdd yma am 10 o gloch. Ac yna di Sul nesaf, di San Steffan, bydd yn gyfarfod yma am 10. Ond yn pnawn, y bwriad yw cael gyfarfod anffurfiol yn hir yn y cartre, ond dwi'n gen i weld sut mae pethau'n datblygu yn ystod yr wythnos ran cyfraniadau. Dim ond yma yn y bore yn unig bydd yna gyfarfod i Sul nesaf. Dyna'r bethau pwysig. Ydych chi'n diweddio rwyno yr Oedfa Newydd. Diolch i ti, Dduwyn Tad, am y cyfle yma nawr i ddod gyda'n gilydd i ymdywelu. A dod gyda'n gilydd yn canol prysurdeb y cyfnod yma i feddwl o ddifri am beth i ni wir yn dathlu, beth sydd wir yn bwysig, a pam mae'r amser yma wir yn amser o ôl a weinydd, hyd yn oed yn canol dristwch a pryder a gymaint o bethau sydd yn dywyll o'n gwmpas ni. Diolch i ti am yr efengyl. Diolch i ti bod ni'n dod bore yma bod ni yn gwmni bach ac yn teimlo bod ni'n byw mewn cymdeithas sydd felly'n dathlu'n Nadolig am yr syma yn gywir. Ni yn diolch i ti bod yna gannoedd o firiynau o bobl sydd yn daddoli di y bore yma, ar draws y byd. O'n i'n dod mewn tyrfa fawr i daddoli di bore yma. O'n i'n meddwl am y cyfandiroedd am dde America, Affrica, dwyrain pell, dwyrain canol, yr holl wledydd yma ar draws y byd, lle mae'r newyddion da yma am Iesu Grist wedi cedi dros y canrifoedd. Ni'n diolch i ti am dy ras ni. Diolch i ti bod ni wedi clywed y newyddion da yma. Diolch bod ni dod ar Dduw sydd yn rheoli dros popeth. Pan yng nghyflawniad yr amser, pan oedd yr amser yn iawn, ydy bod ti wedi anfon yr arglwydd Iesu Grist i'n byd i nid fel yw stori sentimental, ond i ddelio am problem fwyaf ni, sef yn bod ni'n bechaduriad ac yn bell oddi wrth o ti, gydaheiddi cael ein postri am ein drygioni. Diolch i ti am y newyddion da yma, gan oed i chi heddiw. A'r arglwydd Iesu sydd yn waredwr yn un achub
oddi wrth ein pechod. Ond ni'n gwyddio arglwydd bydde y neges yna yn cyrraedd yn bell y bore yma, dros rai sydd felly ddim yn meddwl am y neges Cristnogol dros y cyfnod yma'n unig. Ni'n gwyddio am y crewdd ar y comment ddoswetha. A gymaint o bobl eraill ni'n nabod sydd wedi bod i Oedfawr, ni'n gwyddio a fi ti dod i mewn i'w calonau nhw ac i'w meddyliau nhw. Yn y ffordd yna ti'n unig sy'n gallu gwneud hynny. Dwi'n gwybod ti fod gyda ni nawr, dwi'n gwybod ti fod gyda Emyr, yn harwen ni nawr, a'n helpu ni gyd i fod o ddifri, wrth i ni ganu, wrth ni weddio gyda'n gilydd, ni wrando at air sanctaidd ni'n cael ei ddarllen a'i sfonio hynny. Ni'n gwyddio y bydde dair di yn newid ni. Ac yna fwy o ryfeddod a mwy o fawl yn ein colonau. Bod ni'n byw bob dydd i dy garu di a dy ddilyn di. Amen. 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 Diolch Dews. O'n i'n mynd i barhau i addoli trwy ganu carol efo'n gilydd. Nawr, mae cwpl o'r carolau fi wedi dewis bore yma, a falle'n llai cyfarwydd. Okay? Nawr heno, bydd nhw gyd yn rhoi poblogaidd, felly peidiwch poeni am hynny. Fy nadlu yw, os nag ni'n canu y rai anghyfarwydd, wel, nhw fydd ddod yn gyfarwydd i ni. Felly, mae hwnna'n mynd i fod yn wir, fi'n credu efo'r garol gyntaf a'r garol ola, byddwn ni'n canu. Felly bydd Stephen chwarae trwy yr alaw i ni cyn bod ni'n canu. Ond rwyf 51 ni'n mynd i ganu gyntaf. Ac os i ni methu canu'r garol yma gan wncl Gareth Davies, wel, sa'n gwybod pwy all ganu. Pwy yw hwn sy'n dod o'r nef, a gair ein gobaith yn ei lef. Hwn yw'r un bu sôn amdano. Hwn yw'r un bu disgwyl wrtho. Dyma'r arglwydd mawr eifri. Wrth ei breseb, plygwn ni. Felly, nawn ni rando gyntaf ar yr alaw ac yna canu gyda'n gilydd.
Fi'n mynd I ddarllen bore yma o Efengyl Ioan. Yn adran bwysig, yn I ddim wedi darllen y geiriau yma yn y Nadolig yma eto. Felly o'n I yn teimlo bod yn dda I ni ddarllen Ioan 1, adnodau 1 I 18, ond byddwn ni'n canolbwyntio nes ymlaen ar rai adnodau eraill. Ond I ddechrau, Ioan 1, dechrau yn yr adnod gyntaf, dyma air ein Duw. Yn y dechreuad, yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth I fod trwyddo ef. Hebddo ef ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Ynddo ef yr oedd bywyd, a'r bywyd goleuni dynion ydoedd. Mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Daeth dyn wedi ei anfon oddi wrth Dduw, a'i enw Ioan. Daeth hwn yn dyst I dystiolaethu am y goleuni mwyn I bawb ddod I gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleuni, ond daeth I dystiolaethu am y goleuni. Yr oedd y gwir oleuni sy'n goleuo pawb eisoes yn dod i'r byd. Yr oedd yn y byd, a daeth y byd I fod trwyddo, ac nid adnabu'r byd mohono. Daeth i'w gynefin ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Ond, cynifer ag a'i derbyniodd, rhoes iddynt hwy, y rai sy'n credu yn ei enw hawl I ddod yn blant Duw. Plant wedi ei geni nid o waed, nac o ewyllus cnawd, nac o ewyllus gŵr, ond o Dduw. A daeth y gair yn gnawd. A phreswylio yn ein plith yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Mae Ioan yn tystio amdano, ac yn cyhoeddi, hwn oedd yr un dwedais amdano. Mae'r hwn sy'n dod ar fy ôl I wedi fy mlaenori I oherwydd roedd yn bod o'n blaen I. O'i gyflawnder ef rydym ni oll wedi derbyn gras ar ben gras. Oherwydd trwy Moses y rhoddwyd y gyfraith. Ond gras a gwirionedd trwy Iesu Grist y deithant. Nid oes neb wedi gweld Duw erioed. Yr unig un ac yntai yn Dduw. Yr hwn sydd ymynwes y tad, hwnnw a'i gwnaeth yn hysbys. Diolch I Dduw am ei air I ni. Nawn ni ganu eto. Nawn ni ganu rif 37. Meseia gaid, daeth un frawr, fe geidw rif y glith. Y dwyfol air a wnaed yn gnawd, pa bellodd yn ein plith. I'r byd fe ddaeth tywysog nef, gwaredwr dynol ryw.
Y Methlehem y ganwyd ef a Christ yr arglwydd yw. Boed y gogoniant trwy'r nef fri, beth i'r tri yn un, trwy'n ceidwad gwyw tangnefedd si, a gra si eog ddyn. Ond nawn ni sefyll i ganu. Wel, y geiriau ni'n mynd I fod yn canolbwyntio arnyn nhw yw Galatiad 4. Galatiad 4 ag adnodau 4 a 5. Blant, fi eisiau chi wrando ar y geiriau yma nawr. Galatiad 4, adnod 4. Mae'r apostol Paul yn ysgrifennu hyn. Ond pan ddaeth cyflawniad yr amser, anfonodd Duw ei fab, wedi ei eni o wraig, wedi ei eni dan y gyfraith, I brynu rhyddid i'r rhai oedd dan y gyfraith, mwyn I ni gael braint mabwysiad. Okay, nawr blant, fi'n mynd I roi sialens I chi. Okay? Mae'r geiriau yna, Galatiad 4, adnod 4 a 5, maen nhw'n eiriau pwysig iawn. A felly'r sialens yw, ydych chi yn yr wythnos nesaf, falle gyda help mam a dad, yn gallu dysgu y geiriau yma. Okay? Mae yna lot o eiriau yna. Os I chi'n gallu dysgu nhw ar y cof, right, erbyn wythnos nesaf, bydd gen I wobr I chi. Okay? Nawr, mae'r geiriau yma yn helpu ni, maen nhw'n bwysig achos maen nhw'n helpu ni I ddeall pam bod ni'n dathlu Nadolig. Os o'n i'n gofyn I chi bore yma blant, pam bod ni'n dathlu Nadolig, wel, fi'n siŵr byddwn ni'n cael lot o atebion gennych chi. Fi'n siŵr byddwn ni'n bod math o resymau pam chi'n credu I ni'n dathlu Nadolig. A mae yna lot o atebion cywir. Mae yna lot o resymau pam I ni'n dathlu y Nadolig. Ond yn yr adnod yma, neu'r ddwy adnod yma, mae'n air pwysig iawn. A'r gair yw mabwysiad. Beth yw mabwysiad? Os rhywun yn gwybod? Beth yw mabwysiad neu mabwysiadu? Dyma rhaid ni'n defnyddio'n aml falle. Unrhyw yn gwybod? Neu'n gwybod beth yw yn Saesneg? Ti'n gwybod, Dubs? Ti'n iawn, adopt yn Saesneg, adoption. Beth yw mabwysiadu yw pan mae rhywun yn cymryd plentyn sydd ddim yn perthyn iddyn nhw ac yn cymryd nhw I fod yn blentyn iddyn nhw I hunan ac yn trin nhw fel plentyn. A mae Paul fan hyn yn yr adnodau yma yn dweud mae'r reswm pam I ni'n dathlu'r Nadolig yw achos bod Iesu wedi dod i'r byd, bod mab Duw wedi cael ei eni mwyn I ni gael ein mabwysiadu. Beth? Mwyn I ni fod yn blant
i Dduw. A chi'n gwybod be, dyna y newyddion mwyaf rhyfeddol yn y byd i gyd. Bod ni, pobl fel chi a fi bore yma, oherwydd y Nadolig, oherwydd bod Iesu wedi cael ei eni a wedi dod i'r byd, i ni yn gallu cael ein mabwysiadu yn blant i Dduw. Felly, na'r sialens, oce? Mae gennych chi wythnos o wyliau nawr, a chi'n meddwl bod dim gwaith cartre, a chi mae gwaith cartre da chi. Fi eisiau gweld pwy sy'n gallu dysgu yr adnodau yna ar y cof. Reit, na ni weddio dyn gilydd, na ni droi at Dduw mewn gweddi. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch i ti yn awr, ac yn rhyfeddu ein bod ni yn cael gweddio arna ti fel ein tad. Arglwydd ni'n gwybod hyn, ein ni'n gyfarwydd â hyn. Ni'n siŵr bod ni gyd wedi dysgu yn blant geiriau gweddi'r arglwydd. Ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd, a falle bod ni ddim yn ystyried yr hyn rydyn ni'n ei ddweud. Dyma ti o Dduw, y brenin, yr un sydd yn dal y cwbl at ei gilydd, yr un sydd wedi creu y cwbl, yr holl alluog rwy ti yn dad i ni. Ac arglwydd, ni'n clywed yn y geiriau yma sut mae hynny yn bosib, sut mae hynny yn gallu bod yn wir i ni, sut i ni'n gallu alw di'n dad bore yma oherwydd dy bod ti yn cynnig braint mabwysiad trwy'r arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, fi'n gwybod bod yna fwy i'w ddweud am y Nadolig, bod yna fwy o resymau i ddathlu ac i ryfeddu ar enedigaeth yr arglwydd Iesu Grist, ond fan hyn ni'n gweld yng nghanol y cwbl y bwriad yma, y cynllun yma, gen ti yn dy gariad i gymryd rai fel ni ac i'n prynu ni yn blant i ti, i'n mabwysiadu ni ac i dywallt y gariad i ac i roi'r holl breintiau yma i ni. A dad, i ni'n llawenhau yn hyn. Fydden ni edrych a meddwl am i'r baban Iesu yn cael ei eni a'i osod i orwedd mewn preseb, ac wrth i ni feddwl am yr cwbl wynebodd e fel babi a fel plentyn, ac yna wedi tyfu'n ddyn, ac yna wrth roi ei fywyd ar y groes ac arglwydd, wrth i ni feddwl bod e wedi gwneud hynny. Mwyn i ni gael bod yn blant Duw, arglwydd. Mawr yw ein diolch i ti. Annigonol yw ein diolch i ti. Dad, ni'n diolch bod ni'n gallu troi at y ti yna. Mewn wythnos sydd wedi bod yn ddigon caled i lawer yn ein plith. Rai yn galaru, rhai wedi gwynebu triniaethau meddygol, rhai wedi cael eu siomi wrth i gynlluniau'r Nadolig newid. Y rhai yn poeni dros aelodau o'r teulu sydd yn sâl. Diolch fod gennym ni dad. Tad yn y nefoedd sydd a'i lyged a'i ofal trosom ni. Dad, derbyn ein mawl ni. A'n diolch nawr, ni'n gweddio y bydd y pethau hyn yn gysur i ni yn y Nadolig hwn. Ein bod ni'n gwybod fod gennym ni dad
sydd yn ein caru ni. Arglwydd derbyn ni felly nawr. Gweddill yr oedfa honna. Ni'n gweddio nawr am yr oedfa gyrole heno. Gweddio ni ti'n gwarchod ni am cadw ni. Ond yn fwy na dim, yn ei ddangos mwy o'r arglwydd Iesu i ni. A mynd bod ni'n gofyn yn ei enw i. Amen. Amen. Ganwn ni eto. Rhif 6 yn y llyfryn Carolau. Anfonodd Duw ei fab ei hun, o'i gariad rhad i wared i. Duw ymddangosodd yn y cnawd. Daeth brenin nefoedd i ni'n frawd. Crist a osodwyd gan y tad yn ben i'r etholedig had. Mewn arfaith gadarn iddo'r hoes ei bobl i'w prynu ar y groes. Ac ymlaen, yn ni sefyll i ganid yn gilydd. Fel Sonia sy'r geiriau fe sy'n ni ganolbwyntio arnyn nhw yw Galatiaid 4, adnodau 4 a 5, y geiriau cyfoethog iawn yma. Pan faith cyflawniad yr amser. Anfonodd Duw ei fab, wedi ei eni o wraig, wedi ei eni dan y gyfraith, i brynu rhyddid i rhai oedd dan y gyfraith, mwyn i ni gael braint mabwysiad. Rai wythnosau nôl, fe gafon ni oedfa deuluol yma yn y capel, ac os ych chi ddim yma fel rhan o'r oedfa, be o'n i wedi gwneud? O'n i wedi paratoi, wel fi'n gweud, ni o Catrin, o'r y teg, wedi paratoi parseli i'r plant, ac yn y parseli yma, gobeithio bod chi'n cofio nhw blant, mae'n ambell i'n sbar dal o gwmpas, oedd na heinau, layers,
A bob tro chi'n agor haen, oedd yna rhywbeth arall yna i'w ddarganfod, fel pan chi'n chwarae pass the parcel. Chi'n gwybod, chi'n agor rhywbeth, mae yna rhywbeth newydd i'w ffeindio. Mewn ffordd, mae'r adnodau yma i ni'n mynd i edrych arno bore yma, mynd i fod yn ddigon tebyg i'r parsel yna. Yn yr adnodau yma, be ni'n gweld yw mae'r apostol Paul yn ei ffordd clir a resymegol. Mae'n mynd â ni cam wrth gam, neu haen wrth haen, trwy rai o wirioneddau mwyaf ryfeddol ein ffydd ni. A be ni'n mynd i wneud felly yw jyst mynd trwy y geiriau yma. Haen wrth haen, cam wrth gam, just yn fyr. Fi'n gwybod mae yna lot yma, mae yna cymaint mwy y gallen ni ddweud, ond holi, pa drysorau, pa anregion, pa bethau hyfryd mae'r arglwydd wedi roi i ni. Gwan hyn. Felly, beth yw'r haen gyntaf? Wel, ni'n agor ni'n gweld yr haen gyntaf hyn, yr amser perffaith. Galatiad 4, adnod 4, nath Dewi ddyfynnu hyn. Sa'n cofio os oedd e'n gwybod, mae dyma lle o'n i'n troi bore yma, ond pan oedd e'n gweddi ar y dechrau, pan ddaeth cyflawniad yr amser? Pan ddaeth cyflawniad yr amser? Ni wedi gweld sawl gwaith yn y misoedd diwetha fod gan Dduw gynllun. A ni'n gweld yr un peth eto fan hyn yn y geiriau hyfryd yma. Pan ddaeth cyflawniad yr amser. Chwa, be mae'r geiriau yma'n cyfleu ni yw fod Duw yn gweithredu yn ôl ei gynllun ac yn ôl ei amseru perffaith ei hun. A mae hynny wastad yn wir. Mae Duw yn reoli dros hanes. Ond mae'n wir fan hyn hefyd, wrth gwrs, gyda'r Nadolig. Pan ni'n meddwl nôl i ddyfodiad, ymgnawdoliad yr arglwydd Iesu Grist, digwyddodd hyn, daeth Iesu, yng nghyflawniad yr amser. A fi'n offi yn Saesneg y ffordd mae'n cael ei osod weithiau, the fullness of time. Hynny yw yr amser hollol ddelfrydol, hollol berffaith. Fel balŵn yn cael ei chwythu a'i chwythu a'i chwythu, a weithiau chi ddim yn siŵr pryd i stopio ydych chi. Chi eisiau rhoi'r un pwll bach arall i fewn, a weithiau chi'n mynd â fe rhy bell a mae'r cwbl yn popio. Chi eisiau fe cyrraedd i llawn dwf, ond ddim yn rhy bell, ond mae Duw yn gallu gwneud hyn. Nawr mae pobl yn dadlau beth oedd yn gwneud yr amser yma. Ganrif gyntaf, yr amser delfryd. Wel, ni ddim yn gwybod. Mae yna resymau gallen ni cynnig, ond yr reswm sylfaenol yw oherwydd mae dyma'r amser o Dduw wedi penodi. Dyma'r amser o wedi penderfynu. Yr amser o wedi ei threfnu, ac i ni'n gallu ymddiried fod ei amser yn berffaith. Bob tro. Ar ddydd Dolig, neu falle yn y cyfnod cyn y Dolig, fi'n siŵr bydd llawer ohonon ni yn paratoi Twrci. Lle mae rai teuluoedd yn cael, rhywun y gyffroes, clywed y gair Twrci. Falle bod chi'n paratoi rhyw gig arall, ond Twrci yw'r un traddodiadol wrth gwrs. Fi'n hoffi Twrci pan mae wedi baratoi yn iawn. Wrth gwrs, y broblem mawr gyda Twrci yw yn aml iawn mae naill ai yn sych, hynny wedi cael ei orgoginio, neu mae'n cymryd oes a mae dal yn amrwd, hynny yw dyw e ddim wedi cael ei goginio ddigon am yr ddau beth yna. Oce, mae un yn falle'n fwy o broblem na'r llall, a mae'r ddau ddim yn iawn ydyn nhw. Chi ddim eisiau Twrci sych, a chi ddim eisiau Twrci sydd yn amrwd. Beth ych chi eisiau yw Twrci sydd wedi cael ei baratoi yn iawn, wedi cael ei amseru'n gywir, a'i goginio ar y gres perffaith fel bod y cig yna yn ddelfrydol.
pan ddaeth cyflawniad yr amser. Be mae'r geiriau mae'n dweud wrthyn ni yw fod amseru Duw yn berffaith. Oedd e'n berffaith yng ngenedigaeth yr arglwydd Iesu, a mae'n berffaith y bore yma hefyd. Beth bynnag yw'r sefyllfaoedd i ni wedi gwynebu'r wythnos yma? A chi'n holi pam nawr? Pam nawr ar ben popeth arall? Wel, diolch i ni'n gallu ymddiried yn yr amseru perffaith yna sydd gan Dduw. Ond yna ni'n cario ymlaen i agor yr anreg yma. Mae yna haen arall yn does. Yr haen nesaf yw y mab perffaith. Pan ddaeth cyflawniad yr amser, anfonodd Duw ei fab. Nawr, i glistiau Iddewig, byddai'r geiriau yna wedi swnio yn rhyfedd iawn. Wir, dyma un o'r resymau pam roedd cymaint o bobl yn awyddus i ladd yr arglwydd Iesu Grist, oherwydd fod e'n galw ei hun yn fab Duw. A reswm pam fod pobl falle yn ffeindio'r syniad yma mor anodd i'w glywed ac i'w dderbyn, yw oherwydd trwy'r Hen Testament, mae'n deg i ddweud fod yna bwyslais wedi bod ar y ffaith mae un Duw sydd. Roedd Duw Abraham, Isaac a Jacob, Duw Israel, Duw yr Iddewon, roedd wedi gwneud yn glir, mae fe a fe yn unig sydd Dduw. Fod pob Duw arall oedd yn cael ei addoli yn gau Dduw, yn eilyn, yn rhywbeth oedd wedi dod o ddychymyg pechadurus pobl. Un Duw sydd. Dyna'r gwir. A dyna roedd yr arglwydd Iesu Grist yn ei gredu. Dyna roedd yr apostol Paul yn ei gredu. Ond y cwestiwn yw, beth yw natur yr undod yna? Oes yna fwy i'w ddweud am yr un Duw yma? A beth sydd yn amlwg yw fod yna fwy i'w ddweud. Dyma rhan o'r dirgelwch am natur Duw. Dirgelwch yma sydd yn awgrymu ei hun mewn llawer o lefydd trwy'r Hen Testament, ond sydd yn dod yn amlwg, yn glir yng ngenu'r arglwydd Iesu Grist. Ie, un Duw sydd, ond un Duw mewn tri person. Y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân. Y tri yma yn rhannu o'r un hanfod dwyfol. Y tri yn cyd ympreswylio. Y tri yn Dduw. Ac eto, un Duw sydd. A dyma mae Paul yn ei olygu fan hyn pan mae'n dweud, pan ddaeth cyflawniad yr amser, anfonodd Duw ei fab. Ni'n gweld fan hyn fod gan y mab yma fodolaeth, wel, cyn y Nadolig, cyn amser. Yn Saesneg, y term byddwn ni'n defnyddio yw'r pre-existence, roedd yn bodoli cyn yr ymgnawdoliad. A chi methu anfon person sydd ddim mewn bodolaeth, ond mae Duw fan hyn yn anfon ei fab. A dwi ddim bod y mab yn llai na'r tad, fod e'n israddol rwsut i'r tad. Na, byddwn ni'n canu, wel, gobeithio heno, carol. Mae'r garol yma yn adleisio un o cyffesion cynnar yr eglwys, a ni byddwn ni'n canu, mae Iesu yw y gwir Dduw o wir Dduw. Llewyrch o lewyrch. Duw
cenedledig ac nid gwneithuredig. Hynny yw, mae'r tad wedi cenhedlu'r mab. Mae'r ysbryd yn cael ei anadlu allan. Mae yna berthnasau a mae'r tad a'r mab a'r ysbryd glân maen nhw yn ymwneud â'i gilydd, yn ymberthynu i'w gilydd mewn ffyrdd arbennig, ac eto un Duw sydd. Duw cariad. Nawr, mae llawer o'r pethau yma fi wedi bod yn cyfleu, maen nhw yn bethau anodd i ni yw deall. Amhosib yw deall yn llwyr. Pethau mae'r eglwys wedi bod yn reslo gyda ers canrifoedd. Ond mae eisiau ni beidio colli golwg ar y ffaith fod hyn yn ei hun yn rodd i ni gan Dduw. Wrth i'r tad anfon y mab yn nerth yr ysbryd glân, mae'n datguddio ei hun i ni. Mae'n cyflwyno ei hun i ni. Mae'n rhoi ei hun i ni. Wedi gwneud y pwynt yma'n llawer o weithiau yn y gorffennol. Doedd dim angen. Doedd dim reidrwydd ar Dduw i greu. O gwbl. Mae'r tad a'r mab a'r ysbryd glân, yr cwlwm yma o gariad perffaith yn hollol fodlon, hollol hunan ddibynnol, os allai roi e fel. Ddim angen ni o gwbl. Ond mae'r tad yn dewis anfon y mab. Mae'r mab yn dewis dod. Mae'r ysbryd yn dewis bod yn rhan o'r gwaith yma. Wel, o be? Fan hyn, ni'n dod i'r haen nesaf. Yr ymgnawdoliad, ni'n dod at y dyn perffaith. Mae'r mab perffaith, yn yr amser perffaith yn dod yn ddyn perffaith. Pan ddaeth cyflawniad yr amser, anfonodd Duw ei fab wedi ei eni o wraig. A mae Paul yn gosod fyna mewn ychydig o eiriau, un o'r pethau mwyaf dirgel erioed. A sut mae'r mab tragwyddol yma yn gallu cael ei eni o wraig. A ni ddim yn gallu ateb yn un llawn. Mae'n rhan o ddirgelwch ein ffydd ni. Bod y mab tragwyddol yn ymgnawdoli. Bod e'n dod yn un ohono ni. Mae'n cymryd cnawd yn ychwanegu dyndod at ei ddiwdod. Mae'n dod yn ddyn, yn dod yn berson fel chi a fi. Dwi ddim fod ysbryd Duw yn rhyw fath o meddiannu corff. Dwi ddim fod Duw yn ymddangos fel dyn. Dwi ddim fod Duw y mab yn stopio bod yn dduw mwyn dod yn ddyn. Dwi ddim bod yna rhyw hybrid, rhyw gymysgedd o ddiwdod a dyndod. Na, mae yna Carol arall yn helpu ni fan hyn. Carol yn crynhoi cyffes arall o'r eglwys. Be sy'n gennym ni ym mherson Crist? Wel, dwy natur, dwy fel ardynol, mewn un person, yn anwahanol mwy. Maen nhw wedi uno, gan nhw byth i gwahanu mwy. Mewn purdeb heb gymysgu yn ei perffeithrwydd hwy. 100% Duw, 100% dyn. Y Duw ddyn. Mae'r ysbryd glân yn gweithio mewn ffordd dirgel yng nghrôth maeg. Mae'r natur dwyfol yn uno ei hun â natur dynol ym mherson yr arglwydd Iesu Grist. Y person rhyfedd hwn. Y person unigryw hwn. Fe nawr yw y gwir ddyn. Fe yw popeth ddylsen ni fod. Fe yw yr un nath adda yn y lle cyntaf gael ei greu ar ei lun. Wel, ni'n gweld fan hyn, mae cynllun tragwyddol Duw, cyn amser, oedd i anfon ei fab, mwyn i'r mab ddod yn un ohono ni. Pam?
Wel, dewch ymlaen i'r rhain nesaf. Yr rhain nesaf ni'n gweld yw'r ufuddod perffaith. Galatir 4, adnod 4 eto. Pan ddaeth cyflawniad yr amser, anfonodd Duw ei fab, wedi ei eni o wraig, wedi ei eni dan y gyfraith. Wrth i'r gair ddod yn gnawd, mae'n dod yn debyg i ni ym mhob ffordd, gan gynnwys ei fod e'n gosod ei hun o dan y gyfraith. A ni wedi clywed lot yn ddiweddar yn dyn i'r ymadrodd yma, one rule for us, another for them, yn siarad am y rheini sydd mewn awdurdod. Nid dyna sy'n wir fan hyn. Mae'r arglwydd Iesu, y mab tragwyddol, yn cael ei eni o wraig, mae'n cael ei eni dan y gyfraith. Mae'n gosod ei hun o dan orchmynion y gyfraith. Fel adda, ein tad cyntaf, mae e'n cael ei brofi. Mae'n cael ei fesur yn erbyn safon perffaith, cyfraith, dduw. Ac os yw e'n llwyddo, fe fydd e'n derbyn bywyd. Ac os yw e'n methu, bydde fe'n gwynebu canlyniadau torri'r gyfraith. A be mae'r dyn perffaith yma'n gwneud? Wel, mae'n berffaith i fydd. Mae'n ymostwng ym mhob man i ewyllus ei dad. Mae'n debyg i ni ym mhob ffordd, mae'n cael ei demptio ym mhob ffordd, ond mae yn wahanol i ni, oherwydd mae yn sefyll yn gadarn. Ech chi wylio weithiau gêm o rygbi? Dwi'n credu bod e'n wir ymhel dron. Mae'n fwy gwir mewn rygbi, lle os oes gennych chi chwaraewr amlwg, chwaraewr allweddol i'r tîm, yn aml iawn, pan maen nhw'n cael y bêl, mae'r tîm arall, maen nhw wedi trefnu o flaen llaw, maen nhw wedi cynllunio bod nhw'n mynd i dargedu y chwaraewr yna. A felly unrhyw bryd mae'r chwaraewr yna'n cael y bêl, mae yna 2 neu 3 neu mwy weithiau o'r tîm arall yn mynd yn syth mwyn rhwystro'r unigolyn yna rhag cyflawni beth maen nhw yn trial i wneud. Yn ystod ei amser ar y ddaear, gwynebodd yr arglwydd Iesu Grist holl wrthwynebiad y diafol, holl wrthwynebiad pwerau drygionus y bydysawd. Y cwbl yn ei dargedu fe, y chwaraewr allweddol, y gwir ddyn oedd wedi dod o dan y gyfraith. Oedd y diafol yn gwybod mae un camgymeriad oedd ei angen. Un llithriad bach yng ngherddediad yr arglwydd Iesu Grist. A felly mae yna don ar ôl ton o erlyd ac o demtasiynau yn cael ei tywallt arno fe mewn ffordd i ni ddim yn gallu ddychmygu. Ac eto mae'n sefyll yn gadarn. Sut ni'n gwybod bod wedi sefyll yn gadarn? Wel, ni'n agor yr rhain nesaf yn dyn ni. Yr rhain nesaf yn sôn am ryddid perffaith. Pan ddaeth cyflawniad yr amser, anfonodd Duw ei fab, wedi ei eni o wraig, wedi ei eni dan y gyfraith, i brynu rhyddid i'r rhai oedd dan y gyfraith. Y reswm pam bod angen hyn o gwbl yw oherwydd ein bod ni fel pobl o dan y gyfraith ac rydyn ni wedi methu. Rydyn ni wedi syrthio i bechod. Mae adda fel ein cynrychiolydd cyntaf ni wedi pechu ac i ni wedi syrthio ynddo fe, mewn undod â fe, ond hefyd yn ein gwrthryfel personol ni. Ni'n eog. Mae cyfraith Duw yn ein condemnio ni. Y cwbl i ni'n ei heiddi yw cosb. Mae yna ddyled gennym ni sydd yn
yn rhy fawr i'w thalu. Ro'ch chi'n clywed am bobl y dyddi ma'n di chi, maen nhw'n mynd i drafferthion ariannol. Ac maen nhw'n cymryd allan rhyw payday loan neu beth bynnag, a mae'r ddyled yn mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy. A mae'n y bwynt yn cyrraedd lle mae jyst yn amlwg, dyn nhw byth yn mynd i allu talu y ddyled yn ôl. Mae wedi dod i brynu rhyddid i'r rhai oedd dan y gyfraith. Mae wedi talu'r pris ar ein rhan ni. Mae wedi prynu ryddid llwyr a llawn i ni, heb bod rhaid i ni dalu dim. Nes i siopa ddoe, nes i fentro i siopa bwyd. Ac oedd e ddim yn arbennig o brysur, ond oedd e ddim chwaith yn brofiad bleserus iawn. A mae llawer well gen i, a gweud y gwir, os chi eisiau pethau penodol i fynd a cael click and collect. Be sy'n digwydd efo click and collect? Wel, chi'n gyrru lan, chi'n agor y boot, a mae'r cwbl jyst yno ar eich cyfer chi, yn dydy. Chi'n angen mynd rownd yn neud eich hunan, mae yno'n barod, a mae'r bil wedi thalu'n barod. Yn anffodus, fel arfer chi sydd wedi talu eich hunan yn dyfe. Ond dychmygwch bod chi'n troi lan a bod chi'n jyst yn cyrraedd yna, heb archebu unrhyw beth, a chi'n gofyn os unrhyw beth yma, maen nhw'n llenwi eich bwt chi ar danteithion gore, a chi'n gofyn faint mae hwn yn mynd i gostio, a maen nhw'n dweud dim byd. Mae rhywun arall wedi talu'r pris drostoch chi. Mae wedi llwyddo. Mae'r baban aned y methlem wedi tyfynnu, wedi ei fyddhau. Ac yna mae'n rhoi ei fywyd yn aberth ar y groes, mwyn prynu rhyddid i ni. A fyna, chi'n meddwl bod chi wedi cyrraedd y diwedd, ynddi chi? O, dyma'r anreg. Ond na, mae haen arall eto. Dyw'r arglwydd Iesu Grist nid yn unig yn ein prynu ni o rhywbeth, o'n caethiwed, o ganlyniadau pechod, o'r uffern ni'n ei heiddi. Mae'n ein prynu ni i rhywbeth. Yn ein prynu ni i ddyfodol perffaith. Dyma'r haen ola, pan ddaeth cyflawniad yr amser. Anfonodd Duw ei fab, wedi ei eni o rang, wedi ei eni dan y gyfraith, i brynu rhyddid i'r rhai oedd dan y gyfraith, mwyn i ni. Chi'n sylwi, mae'n troi'n bersonol fyna, dydy? Mwyn i ni gael braint na bwysedd. Nawr, mae pob haen i ni di agor mor belled, maen nhw'n werthfawr, maen nhw'n drysore, maen nhw'n bethau dylswn ni ryfeddu arnyn nhw. Ac eto mewn un ystyr, wrth i ni gyrraedd y geiriau yma, gallech chi ddadle bod bersonol i ni fel pobl. Fan hyn i ni'n dod at rhyw drysor anghymharol. Mwyn i ni gael braint na bwysedd. Ni oedd gynt yn elynion i Dduw, a nawr yn cael ein galw yn blant iddo fe. A chi'n gweld pan chi'n rhoi'r cwbl at ei gilydd, mae'n darlun ryfeddol yn dydy. Dyma'r cynllun Duw. Yng nghyflawniad yr amser, pan oedd yr amser perffaith wedi dod, oedd e'n mynd i anfon ei fab. Y mab yn dewis dod, yn cymryd cnawd, yn cael ei eni ac yn dod i fyddhau, yn dod mwyn talu'r pris yna ar y groes. Pam? Pam hyn i gyd? Pam yr aberth? Pam yr ymdrech? Mwyn i ni bod yn blant Duw. Mwyn i ni sydd wedi crwydro mor bell a wedi syrthio mor isel, cael ein hadfer, cael ein uno nawr nid ag adda, ond efo yr ail adda olaf yma'r arglwydd Iesu, a trwyddo fe,
trwy ei eniau, a'i fywydau, a'i fuddod, a'i farwolaeth, a'i atgyfodiad, trwyddo fe i gael bod yn blant Duw. Chydig bach yn ôl, o'n i'n gweithio'n ffordd trwy lythyr cyntaf Iowan. Cofio'r geiriau yma, 1 Iowan, pennod 3. Gwelwch pa fath gariad mae'r tad wedi ddangos tuag atom, cawsom ein galw yn beth. Yn blant Duw. A dyna ydyn. Dros y Nadolig, dim cwestiwn os pwy sy'n cael ei sbwylio mwyaf. Plant. Plant yn cael ei sbwylio gan ei rieni. Rieni da yn dymuno rhoi pethau da i'w plant nhw, a weithiau chi'n clywed rhyw straeon yn dych chi am rieni yn mynd dros ben llestri, a chi yn teimlo bod nhw jyst i mynd yn rhy beth, gwario gormod, prynu gormod. Ac eto, does dim byd gall unrhyw riant i wneud neu brynu a'i roi i'w plant fydd yn cymharu â hyn. Y cariad yma mae'r tad wedi ddangos tuag atom, ein galw ni yn blant iddo fe. Dyma pam yn Nadolig. Dyma pam gafodd Iesu ei eni. Dyma pam yng nghyflawniad yr amser, am fonodd Duw ei fab wedi ei eni o wraig, wedi ei eni dan y gyfraith, i brynu rhyddid i'r rhai oedd dan y gyfraith. Dyma pam, mwyn i ni gael braint mae bwysedd. Wel, diolch iddo. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu carol arall, a fel nes i nodi ar y dechrau, yn credu bod yr alaw i'r garol yma falle chydig yn anghyfarwydd, neu'n llai cyfarwydd, a felly mae Steve mynd i chwarae'r cyfeiliant trwyddo gyntaf i ni gyfarwyddo chydig, ac yna byddwn ni'n canu i erif 53, rown foliant o'r mwyaf, i Dduw y gorucha, am roi i fab a nwylaf yn blentyn i fair, i gymryd ein natur a'n dyled a'n dolyr, i'n gwared o'n gwewyr a'n newair. Ac ymlaen, yn ni sefyll i ganu dyn gilydd.
Yn ei weddio, o arglwydd ein Duw. Diolch I ti, unwaith eto, ein bod ni yn cael nesau at y si yna, a thalw di yn dad trwy'r arglwydd Iesu Grist. Dad, mae'n gymaint yn fwy, gellir I ddweud am y pethau hyn. Ni'n gofyn nawr yn ei di'n cynorthwyo ni, prynhawn ma falle neu yn y dyddiau sydd I ddod, I fynd nôl, ni'n gofyn, neu I helpu'r plant I fynd a falle I geisio dysgu'r geiriau yma ar y cof a myfyrio arnyn nhw a meddwl ystyr y geiriau yma I ni. O Dad, ni'n diolch I ti felly. Diolch am dy gynllun, diolch am dy gariad, diolch dy fod ti wedi gweithredu a wedi cyflawni'r cwbl trwy'r arglwydd Iesu Grist. Ni'n gofyn nawr y bydde fe yn derbyn y gogoniant mae e'n ei heiddi'r nadolig hwn. Amen bod ni'n dod yn ei enw. Amen.